Kare kore e tino tika ana kia whai wāhi ngā kōrero mō Rua Kēnana ki roto i ngā whakaakoranga mō te hītori o Aotearoa. Kātahi anō te ture hou e whakapāha ana ki a Rua Kēnana me te iwi o Tūhoe mō te urutomotanga o te papakāinga o taua poropiti i Maungapōhatu ka tau ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata. Hei tā Hānia Douglas i tae atu ngā uri o Rua Kēnana ki te pānuitanga o te ture nei, he ture kua 100 tau e tohea ana, e waihangatia ana. Ko ngā uri o Rua Kēnana e whakakanohi ana i tō rātou tupuna ki te aroaro o te kāwanatanga. Tae mai mātou ki konei, ki te Whare Pāremata, hei, hei, hei ara whaka, ana whakamua, ana whakamua i runa i te whakaaro kia ora ai nā toina o Iharaira, kia ora ai hoki nā whānau me te whenua o Maunapōhatu. 103 tau mai i te urutomohanga o Maungapōhatu me te mauherenga o Rua Kēnana, hei tā Minita Nanaia Mahuta, me whakapāha te kāwanatanga ka tika. It acknowledges that ngā toenga o ngā tamariki a Iharaira, including the descendants of Rua Kenana, have suffered ongoing hurt, shame, stigma as a result of the Maungapōhatu invasion. Ka whakapāha atu te Karauna ki ngā uri whakaheke a Rua mō ngā, me kī, mō te whakamau i tērā koroua i ngā tau tawhito me te mōhio anō te taumahatanga i pā mai kei runga ki tōna uri whakaheke. Ko te aronga o te pire kia unuhia te hara kei runga i a Rua Kēnana. Engari hei tā ngā uri, ko te mana kē te kaupapa nui. Ngā kōrero karekau i pono, karekau i tika. He hara nui ake tō te kāwanatana tēnā i tō te rua. I kite te ao i tērā, i rongo te ao i tērā āhua i roto i nā tau a hakahara mai ki tēnei, tēnei wā. Ko tēnei pire, he tuhituhi. Ā, ko te mea kē, me pēhea ai tātou, me pēhea aua kupu e whai mana. Heoi anō, kei te anga whakamua te iwi. Ki te maha o mātou kua mate i te tīmatanga o tēnei kaupapa ka tae mai ki tēnei rā. Tēnā ka taea e mātou i tēnei wā, e tēnei reanga, tērā kaupapa te whakatutuki. Ka noho wātea ā mātou, ā mātou tamariki, ā mātou whakatipurana kai te haramai. E tāria ana te pānuitanga tuarua o te pire. Hānia Douglas, Te Karere.